Dr. Bania, Dr. Bania. Dama yim di yɛla ni Naawuni zuɣu man man nyɛ ŋun pun di professional doctor man Doctor doctor a shiri lebi doctor. N yɛn leei doctor. Ni ni chaŋ nima 7 years ka yɛn niŋ ka niŋ professor doctor ka bi tima n yili Paɣasara yɛl o yila yaa ni ŋun nyɛl o dini ye adunia ŋɔ so bi nyɛl o dini ye a nyɛ uncle man voice n-tali niŋ o maa chaŋ ti niŋ ni a ti niŋ doctor doctor shɛli maa shinji tali m-bala doctor tuma ku nyɛ dini ka di shee ni nyin apply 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 hali ti naan nyɛli Ka Di ku niŋ chɛ o 7 years. Naawuni zuɣu ka yi ku zali maŋ 3 days ni n lɛbi doctor yɛn lɛbi. A mi na polio niŋ doctor ka. Eh, ni Hali sa- ku nyɛ polio niŋ gba. Yaɣi chibiri Daadama shɛriga. daadama daadama Yaɣi chibiri shɛriga ka kpɛma n kpɛ to na ku baŋ ni na mi doctor tuma first thing na bala shɛriga chibirila kpɛmi kpɛ zuɣu yaali tim di ku paai Friday ni ajibi do. Anya doctor tuma kama pun wuhira maa o. Get me. Anya so anya an diri wahala she abili ŋɔ laɣa kara ka ya. Maa gba mini ka laɣa bihi nyɛli. Yuuni yuuni puuni pe bɔ ti yɛn yo laɣa shɛli ni. Ani bɔha. Niriba bɔha luɣiri ni zaŋ piligi good useless good useless good useless. Agosh. A yɛ doctor shɛli ni din niŋdi daba ashɛm da naa zuɣu doctor tuma a chaŋ doctor ma pɔi ma pɔi ka ni kana to le doctor ka pa 7 years a bi to le doctor n jɛ yɛtɔɣa n jɛfiri nyɛvili yɛtɔɣa maa wo ka yi wa mɛ na brother my brother forget about it to ma ni yɛla ma to ma ni yɛla shɛli bala ma ni yɛla shɛli bala ma ni chaŋ ti kpɛ Anya a ku chaŋ ti niŋla course maa naawuni ka n ti kanna n ti dari UNICEF a ti ku lɛbi UNICEF kɔha n ku kpe n ʒi wɔligu maa ni ka shikuru a wahala maa zaa di ka taali di ka taali ka man mini mi di wahala n deei certificate maa ka bɔri tuma ban ti doctor n tuma a ku na bɛ nyɛ nyɛma a san chocho ku ʒi shishɛɣu na kɔhi duu ŋɔ shee O chaŋla silimiin tiŋa nti niŋ doctoring course amaa o ʒi college maa ni kɔhiri yuus. Ka a gba yiri kɔhiri yuus maa gba. A fula fuu. Naa ku sɔɣi n gabiri gindi maa. Pukpariba so yulisi kɔha. Maa wa naan labi puli. A go shɛ a je yɛm maŋ dama. A daa fulo. Dama a je yɛm maŋ. Di ti kuli shɛli kam. A je yɛm maŋ. A ni tima baasa maa kpaŋ a maŋ ka a chɛ. Ma mali hankali pam ku A je ka ka na ka ya shi wa garba a garba yam shi. N gara n gara. A garba yam shi. A ye ni chaŋ ti yaa ba ku saɣi yuli. Ka ka ŋun yɛn a yɛli ma. To gba diri yaa di tori ni maa ni shi shee ŋuna ŋɔ haram ba. A ti ma haram. Eh because o to yɛla sa nyɛ so boli ma na ti yɛli. To gba di yaa di tuna a lam ti ti understand. Ma fucking tell ba. A baba. A miri sa. Sa ya fɔ. A yɛ ma a yɛ ma fucking ka problem ma n baba lan yoro ma ŋuna yɛm ka yɛm ma. A pa go. Ka zuŋɔ ka m mina beni bee ka la n laɣa yubu ka di a wahala yubu pam. Suhu maa nyin ni o ku promise ma ni a yɛn kamina ni ka n ni bɔri shɛli maa ni. Ɛhɛn ni bee ka a gba labisi n wahala ti ma. Ɛhɛn ka nyin ni o ku yɛn naan kana ka n bukaata ni n ku chaɣ n suhudoo ni a ku kana a yɛn sɔŋ li mi ka n kpuɣi bee ka laa. Ka n ku chaŋ ti da Mister Q bata dibayɔbu na nti zaŋ vali ka doyi kuli. Ka a tibigi, No, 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 sorry ŋɔ maa din ku tooi maa, a mi ni sa vali tim maa ka di be ma shɛm. Nyini n-yɛli ma ni a ni kana, ka n shiri ku vali tim o ka doya, ka kaman ka n jira ti pirita. Ɛhɛn, I'm sorry ŋɔ maa, a niŋ ma li yuu pam, ka n ku di wahala n-zaŋ laɣibihi chaŋ ti da Mister Q na nti vali ka doya, ka a bi kana. Naɣ zuɣu a sa chɛmi ka n kɔŋ kpe. Ah, di tooi biɛla, di tooi biɛla. N wum n wum a ni yɛli shɛm maa, di tooi biɛla. Gaafara. Garima. Ka a nya n mi mali tɛnsi bia maa mi ni be shɛm maa o be baalim pam ni o mi bi pɔra nabi ni sa vali Mr. Q shɛli maa din zaŋ li lu o zuɣu n-chaŋ zaŋ tɛnsi maa tu ka lee chaŋ ti kpe duu. Paɣasaribila ma liɣiri ka a bɔra bee ma bindirigu ka a yɛn da di zuɣu malila tɛnsi di zuɣu n yɛn zaŋmi taai a gba ayi ka a da bindirigu maa a wum n kanna na di deegi. An pun taɣiri a nuu ŋɔ shɛm amaa paɣisaribila Dagbamba n-yɛli yaa ni bilibili n-namdi polo polo bi namdi yoli a mi ni ʒiya ŋɔ maa a bi lan pɔra a gbaai o di zuɣu man di ku yɛn yɛlimi yi dihi liɣiri maa ŋɔ a ni taai li n liɣiri n-ku bala amaa ka gbɛngbɛri yi ni gaai o ta gaai naa maa a gbaai o maa mi a ni kpɛna yili maa so kani. Yaa mi bi pɔra, a mi be baalim pam. A sahi ni ku nya a maa n-kɔbigi lumi. To di zuɣu a di ku saɣi ka n gba bukaata maa mali ka n zaŋ liɣiri maa ti a. N duu ku bɔŋɔ maa ti yi ku kpe ka yina ka n nini maa ka a deei chaŋ. Nahaba, a bi zɔri ni m bɔhi o. Ka daa bi zɔri ni m bɔhi a bi zɔri ni a wum. A ka ti zooi paɣaba kaman maa zaɣ zahim bi di. An sorry, zaŋ ti ma ka n chaŋ ti da bindirigu. N understand a ni yɛli shɛm maa. Yɛlimaŋli ka a ku yɛm amaa di bee n piigi a luɣ shɛli. Bali a ni bɔhi shɛm ni n kani ti Yɛlimaŋli ŋun yɛri hal n yi ku mali tizɔpaɣa gba, hii, maa mi o gba mini yili shɛli ni mali lala alikauli. Di zuɣu nyin ku yɛn saɣim a o nyaŋ. Di zuɣu n duu ku bɔŋ maa, amin. Ka a sahi. Ka wula m-bala? Liɣiri maa yɛn zaŋmi ti a yi nyama zani maa. Kam na a yaɣa chana, a lan je liɣiri maa. Amaa paɣisaribila ŋɔ n nabi kum bi mali. Nyini n-yɛn a bɔrila liɣiri ni a da bindirigu, ka bɛ yɛn nahi gbaai niŋ bimbila ŋɔ so bee n-nya. Man gba laɣisindi pun bala, ka n zaŋ bini su. Ashee jɛbili kpee sapun bia la n-deei. Abdulmananu yiŋ maa bɛ wula ni a gbubbu tuma jɛlinsi Aba man bola ka kula soli yula ti chɛ Yɛla yɛla maa mi ti ŋun mini ka sariba ti tuma tuun yinsi ti a kuli di pa barinima barinima Aba ni a ma boligu a di ku ŋmaari ma bahi ka guuna ti wum To di viɛla Dagbaŋ mi ni noo bi chɛri o bia bahira o chɛri o mi niŋdi o doɣali di zuɣu ni ku daa biɛla maa n zaŋ n bahi maa to ka yɛltɔɣa waɣala din yɛli yaa ni kuli bola maa pa yɛla ayi ni ata a ti zoli zuɣu ka n bola maa a gbugbuli shi a yi bi tim ma nuu yaa a gbugbuli shi bahila yoli maa a gbugbuli shi di paaya ka o bi lahi gbɛri yili ŋɔ di yi pa kum a ni tooi kuli nya o ka o baya na ka naba ŋɔ kirim daba ata daba anahi ka di nyɛla sambani ka o be naɣila kum ti zabo ka o baɣasi kpɛra o mali niŋ bindirigu ka o di ka lahi pihi di zuɣu yaa n yɛlimi yaa yuli n ka nya a tuma maa shee ha ka paai sani maa ni hoo ka a dɔɣitɛ maa ni hali di ku pa dinni tuma yi ka a ti yɛn ni a ŋahi bi piri a mia a yi kuli nya tuun shɛli din bɛ nimaani nyin ni kpɛm ŋɔ maa a na ʒi a naba zuɣu a ni sɔŋ ma man ŋun o nyaŋ ma mi a sani maa n mi ni shikuru maa bi chaŋ ka dɔɣitɛ tuma ŋuna amaa biɛhigu shee maa a ni kuli yɛn nyɛ luɣu shɛli polo tooi ka o baɣaya ka a nini pa o zuɣu baadee tuma n nyɛli hali waachiman tuma ka a kuli nyɛ ka so yiŋa ka o bori waachiman ka a zaŋ o ti o Banim zuɣu ka ti buri ʒiyo banim suhu ti ka wato a ku bɛ na zaŋ a ku karim n ti zaŋ baasi a guguli shee bro bro understand ni yɛra word shɛli maa understand naa zaŋ ma chaŋ ti nyɛ tuma n ku nyɛ luɣu shɛli zaŋ ma baɣali that's the good but waachi man tuma maa ka n bi upset Kamani a ni yɛli ŋahibu shɛŋa di bi tu ni a yɛli maa de a ŋahibu gba ni yɛli shɛŋa di bi tu ni o yɛli o tɛhila a tɛhi biɛri tima waachi man wula ninkurigu nyɛma ka n dooni waachi man Naa bi chaŋla shikuru a di chaŋla shikuru niri naan tooi nyɛ tuma taa ka di ku ʒimi ni shikuru bee ko n nyɛri tuma Di nyɛ a chaŋ shikuru hali o dɔɣitɛ maa ni a din bɛ a ni tum ka yɛltɔɣa bili gba. Ba a di ko yɛli o zaŋ ma ti niŋ a dɔkta maa ni. Shikuru maa daa bi nyaŋ a, n daa zaŋ a tɔhi di bi nyaŋ a. Ee ŋahiba ka ninsal ŋun dan bo tuma je Tamale ŋɔ nyaŋkpali ka o ni nya tuma. To. Daliri maa laa din be luɣ shɛli. To. A ku jɛma zaŋ chaŋ ka ka bɔri ni a explain maa. N gba bamdi maa, amaa yɛn ya din nyɛ n ninni maa, ni yi zaŋ o chaŋ ha yaa, a ʒim na tuli maa, o zɔra vi, o n ku bukaata. O yɛn beni ninni, o ku ku bukaata. Na ka a gooshi ŋun a ku nyɛ ŋun yɛri ma yɛltɔɣa shɛm di bi ŋmani ma ŋun dɔɣi kpɛ ŋɔ. A ku gooshi ka daa zuɣu a ku doli a doli. Pa ŋun zuɣu kuli yuli maa yɛn sɔŋ ba shɛm ka o gba ku bukaata sɔhi biɛɣu ni. Din beni yaa ŋahiba. To. Di kuli ti lihi na. To. Di nyɛla Naawuni niŋ ti la katari ka lala bini maa n tooi chiri nyɛli inshaalla ni bola. Jaande pa ŋun zuɣu Aai bi chɛrila baa baa lan zuɣu. Laa n nyɛli ŋɔ n nyɛ shɛli kam ka chɛ hali di ku nyɛla o ku chaŋ shikuru paai secondary school n drug store maa bia so ŋun kohari li maa o yɛn chaŋla university Ma o naan di kana ti ʒi di ni. Ka bihim di kpaai Yaɣi ku ni sula kom kana ti ʒiya ka tuun shɛli nyɛ di ka bi kpɛrina ku kɔhi tima maa tiri ba. Tima kɔhibu mi, tima kɔhibu mi, ka n ku ʒiya ŋɔ ka kula ku tooi lan kɔhi tima ŋɔ ŋuna n gba shiri bahi bɛ ni. Bɛ sabirila di yuya pahi di zuɣu. Baa zuɣu yaali tim yaa, a nya zuɣu yaali tim a ku nya firaajin pali ka di laɣisi bɛya. Zuɣu yaali maa n-yiɣi ka Firaajin? Ɛɛn. Bɔrɔ bee wula ka a nya? Firaajin ka a zaŋ tiri zuɣu. Din nim maa zaa nyɛla discussion. A yi kana a gba bee chɛma bahi a ni bahi direct maa. N po Naawuni zuɣu ka a yi boli ma ka n kana ka ti nya watchman tuma a yi tumdi shii jin. Wula? N chɛ ka chɛ n lam lamdi so. Nolɔɣu ku yuli di zuɣu nyin ku yuli maa a yi nya o yi zaɣisi di mari kpalila ŋun Di ku lihi kpa waachi man tuma din polo laa ka n bɔri ni a yɛli. To a ni puli tuma nim maa yaa Naawuni ni sɔŋ ba Naawuni ni chɛ a yi tibi niŋ ka tari oi bi yɛma ni a dɔɣitɛ maa di tibiri pam. Ti ku be yi ŋɔ maa ti wumdi a dama. Amin. A ni kuli be yili ŋɔ maa a mini yi ku chaŋ a lamda maa nti kunna ka gbubi kpaŋ bia na. Di mi niŋ ka o be yoli ka yi ŋun gbubi kpaŋ kɔbisi ŋɔ n-na fiichi. O tima nyin kuli lahi yɛn kpe ti Din kama ne din kama di yɛra a yi biya di so bɛ a duɣu naawuni zuɣu di ku nyɛ daliri la a bi zaŋ suɣuli ka ti ku lihiri daliri maa ŋɔ ka bi paari ti because man target nyɛmi n niŋ Ghana president nyin daliri ŋɔ maa daliri sangara n Ghana president to ku niŋ ka di to ku niŋ ka ti ku chɛ kuli kpɛli gballi ka n lɛbi president ka a di kpi saha nyini niŋ a maŋa nyini niŋ a maŋa you see So suɣuri n ku nyɛ a ku niŋ ka ʒi duli gbaaga naɣ puro man ka a ku nya gbali ni bɔɣu ka ti yɛn nya ka di gbaya ayi bɔɣiri ayi a kum chani. Bom tiligi na ti fiɛbi kabisi gbaya yaa. Gafara. Gafara. Garba. Ansiri. Na. M beni. N ka timi ka nya a ni ʒiya diri maa. Biɛɣu zaa m bi di. Ka n yɛn chɛ ka n doli maa di nyɛla a dimi ka guui ka a dii zaŋ ti ma ka n gba di. Kum yɛn ti ma pam. N zaŋmi ti a ka a di. A ni niŋ zaɣ kurili ŋ-ŋɔ ka mali kuli, ɛɛn? Dibil lan nya ka a mali kuri, so nyin ni ku gariti wum m bindirigu maa nyom maa, a ku tooi chaŋ. Bo? Eh? A mi lan eh, wula bindirigu ka n lee diri ka a kana nti ku zaŋ ti a la? N ŋmaai ti a, a mi n duɣimi. Eh? A ba mini a ma baa ka a gindi suhiri bindira dira. Eh? Bɛ ni daa be yoli ka n laamba di yɛn be yoli lala. N naan ti diri m bindirigu ka a gariti wum di nyom ka kana ni n ti a ka a di. Zaŋ a yɛla chɛ ma hali n jɛli gba m bi kpaari niŋdi bɔɔla ni. Eh? Zaɣ kurili bi mali kɔre, Isma! A mi ti ni kpaai kom ŋɔ sala. N kpaai sala? To Isma. Man na ʒi n-nyɛ bikuri kuri ni. Chama! Chama. Chama, nyama gabili n shɛm. Bro, bro. Abos. Ya chɛrimi ni o baaji. O Naawuni zuɣu ka tiri. Naawuni zuɣu. A yɛn gari tuuni bɛ yiŋ ka a kana? Ai, bro. Ma ka yiŋ ŋɔ gba a sani ka n kana ŋɔ. Naawuni zuɣu. Abos ka n ko n yi Tamale n kana sani yiŋ ŋɔ ka bi yɛli ma. A yi ninsal shɛba beni a yi chaŋ bɛ sani in di koolo a nyɛ laɣiri lana naa ni ti daafanim ŋɔ ni shɛtanim ŋɔ a ku bɔri o yi ku kpahim o di ko a koolo o bɛ yiŋ gba o yaa ni o kani a gba a bɛ o so di zuɣu ka man ku yiɣisi ti yɛltɔɣa la Dagbamba yɛli ni tɔhi zali nyɛ di nimbihi kahimbu n kuli na maa eh ti tuma maa zuɣu ka n kana Ka bɛ bo dabisili ka a ti zaŋ a na. Zaŋmi na wula kamani n bɔŋɔ ninkurigu zaɣ kurili ŋɔ ka a chɛni luɣu shɛli ni a ti lahi ʒi o chaŋ N ŋa bi mi a kani maa na yɛla. O bi mi man man maa A ba ku saɣa tumdi a gala. Ma di tu ni kooli maa. Dali maa ka o daa niŋ o mi o di koora yɛn mi ni yɛn a ku yɛn ʒimi ti nya o to din chɛ a shiri ku ʒiya ti nya ma laa Man di yirim maa. Din ŋɔ ti yima bee waa ka ti Ka daa baaji ŋɔ. Ma binshaɣu kam zaa a yi baaji ŋɔ n yɛn chaŋ luɣu shɛli ti niŋ yuun pia gba di nɛma ni tooi ti Pressure ka a kuli tuma maa. Pressure? Eh, ma pressure ka a tuma maa. Bro, man nyɛ pressure. Agoy, naan zuɣu. Eh, eh, ah, Di paami ka a ti di bindirigu. Wo yi kɔn doya. A yɛ maa ni ku kuna nyankpali ŋɔ yaa. Nyankpali nyankpali ŋɔ yaa ti ni mali niŋ zali. Eh, nyankpali tiŋ bia ka a kuli niŋ. Ka sahi ŋun niŋ ma nyaɣasim pam a kanni maa ni to n mi ni bola ŋɔ maa ka yɛli a yi ni ata sokam bola maa yɛn ti a la pini pini maa yuri bee di je to di zuɣu a mi ni kana maa di niŋ nyaɣasim pam ni ba ti kpuri voli bi gbirimi ka o ʒiya bee n gba yɛn ʒiri Shamima Shamima kamna ka zuŋɔ bihi gba yaa shee suɣuro shee suɣuro Shamima ka tuma bɛ wula di gbihiya bɔ Shamima ni bola booni shɛli zuŋɔ dabisili ŋɔ n bola mi na ni n ti wahi batali Gbaam o yɛn bolami ni n ti wahi batali n bola na ni n ti chɛ ka a baŋ yaa ni mani ŋun ʒiya ŋɔ maa mani n dɔɣa N mi ni dɔɣu maa ninsal dɔɣirila bia ni a yi vi ni ninsal bi dɔɣiri bia ni a kpe vi ni. A ti wum ka bɛ dɔɣi bia, a dɔɣirila bia ni a yi vi ni. Bɛ bi dɔɣiri bia kpɛri vi ni. A wum ni yɛla maa? To di zuɣu zuŋɔ dabisi shɛli ni boli maa, m bolimi ni n ti zaŋ a yi vi ni. A bɔri bee a je? A wumya bɛ o? Ɛɛ alaafee ka m bola maa. A ni zuŋɔ dabisili ŋɔ ni bola booni shɛli maa, m bolimi ni n ti zaŋ a zaŋ a birili shɛhiro. Shɛhiro zuɣu ka m bola maa. To m mi ni bola dabisili ŋɔ maa, din dii pa shɛhiro naɣila ŋuna domin ninsal dɔɣirila bia. Ni a ti yihi takahi ninsal bi dɔɣiri bia ni a di vi bee a vi diya. To di zuɣu a ni nyɛ ni bola dabisili ŋɔ yɛn zaŋmi gbubi shɛhiro. Shɛhiro n-yɛn kpalim maa ma, ŋun yɛn kpalim maa ba. Shɛhiro ŋun ʒiya ŋɔ. M ba Naawuni be n-suhu ni. Ami. Manjo. Ŋuni? N-jo. N naan yɛla. A di jo n naan yɛla. A ni lee bɔri o zuɣu ka n yɛri ŋɔ maa. N jo ka di wuhi la. Ka di wuhi ni n na yɛn ŋmɛla live. Bɔ live? Ah. Di a ni a yɛn ŋmɛ live nyin yimi n yili ŋɔ. A nyɛ shɛhiri so ŋun ʒiya ŋɔ. A bɔri bee a je? A yi bɔri a ni kul o. A yi je a ni kul o. Pɔpi a yɛn yimi a yili ŋɔ bɔ? Yimi n yili ŋɔ. A yi ku kuli shɛhiri nyin yimi n yili ŋɔ. Man je ni yi ka a ti lan bɔri n shee ŋɔ. Mani, mani, pa takahi dirifu n-nyɛ ma. N dɔɣi bia ka n dɔɣi bia zaŋ o zali zaashee ka o ni o ku saɣi ka n ti bɔri o shee ni bɔ zuɣu. Ni daa pun ni ku yiɣisi na m bili ni n ka bia hali ti dɔɣi ya yin ʒiya ŋɔ. Chama. Nyini shɛhiri bee dɔɔ ŋuni. Nyini. A yuli ma maa dabiɛm kuli bi mali. To a ti timo bu kɔbiga o ni tooi gbuba. A ti timo bu kɔbiga ka o ni tooi gbuba. M ba o kanna maa o loori ba. Ŋuni. Bɔ ka o zaŋ kana yi. N zaŋ o yiri ʒi loori na n naan chɛ o labisili yiŋa ka kpuɣi cheche kurili na ka n zaŋ a O pɔpi di zuɣu ka n yɛn yɛn je maa ka bi tabi tabi ti zuɣu kaman ku viɛli zaya. Ŋuni. Ka ban ka binshɛɣu din ku ʒiya. Ka a tɛhi ni nyini a tɛhi ni bɛ yɛn dɔɣimi ŋɔ bia daa bi nya o ma biɛhi ka yɛn ni o ma daa yila biɛhi o kpalli di yɛltɔɣa ka a ʒiya gbubi maa a ma di o maŋ nyaŋ a ma o zuɣu o kpalli la yili ŋɔ o do gbala ni a ma ŋun daa dini ka a niŋdi ŋɔ naa zuɣu a ma ŋun daa bi mi ni a dini ti beni bee a dini beni siɣi a yɛn chɛma ai laafu bɔɣa ti bi nya laafu bɔɣa ti bi nya laafu bɔɣa ti bi nya paɣa viɛla paɣa viɛla paɣaba daa viɛli nyaŋa kpɛm gbala ni bɛ yɛn tiri bi waha bi gbala tim na ʒiri tima di bɔ n bala tim a ŋmari ʒiri pam yaa yi joo ka mi yili ŋɔ a nyɛla joo ka n yili ŋɔ nyama nyin dee joo to zuɣu dabisili ŋɔ a ni yili ŋɔ din biɛni n bala Olu, man di pun yirimi. To chɛma. A ye a bini ŋɔ bɛ ka a ku zaŋ kom li sa ku tooi chi. A to ŋɔya to chɛma. Man ni chaŋ. To ka n yili ŋɔ. Man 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 ni yi ka gbubi. A bɔri bɛ a je. A ni kuli pali pali ʒiya ŋɔ maa a ni kuli pali pali ʒiya ŋɔ bɔɣa bɔɣa di ninsal yɛn zaŋ a na. M ma ni ku kpi. Chaŋ hali maa ni. M ma ni kpi a bo paɣa. Ee a a maa mi ma mi dɔɣa ka di baani a bi a bi chaŋ ka yɛri ma ka yurila no ni laba bini ŋɔ luhi bin yoli ŋɔ ami ai nyama shahara a nyɛ ni kuli ʒiya ŋɔ din dee pa nyini naɣila nyini naawuni gafara bia ŋɔ bi chɛn shɛli din ŋɔ naɣ yila n yili ŋɔ ka mani n ku saɣi di vi labbi yiŋa naawuni gafara labbi yiŋa naawuni ni kpɛhi duu ee amaa kuli gbilisi n tibili ee ni bola karim baani a tɛhi ni bɛ yɛn dɔɣimi ŋɔ karim baani nyam bia Paɣasarili ti ni ʒi miitin maa ka bi kana ka bi taɣi bahi zuɣu shɛm maa di niŋ ma nambɔɣu pam di mii ni niŋ ka di nyɛla ti ninvuɣu bɔbigu shee n bala maa n ka ni yɛn yɛli ba shɛm di din chɛ ka n chɛ ka a ŋmaligi na ka n guui doli a na maa alaafee ka a ti chɛni gindi suhuri a. Kum maa zuɣu n-chɛ ka n yiɣisi nimaani guuna maa ni nti nya a. A wumya woo? Timsoli a yuli? Radia. Radia, n yuli Haida. A wumya? N yiŋ za tooni ŋɔ ha. To yɛn taami laɣiri ka a chaŋ ti da bindirigu di ni a ni be sɔŋ ka a sa kana yaa a wumya bee? Ka kpaŋ maa ŋmana ka a kana a wumya. N ti da bindirigu a wumya bee? Di saɣiya zaŋ chɛ ti da bindirigu ni a ni be sɔŋ sa kpaŋ maa maŋa a wuni yɛla maa. Amaa n sa kana ka n kani n chanila tuma ni di sa nyɛla a kamina ka n kani ti niriba ata m-be yili maa ni di sa n-tooi niŋ ka a paai bɛ niriba ayi maa a wumya boo amaa ni sa ku kani gba ka ban beni a sa ni tooi ʒi bɛ sani ka n kani a wumya boo bɛ sa yɛri a kam mini di garigi ba nyin ku ʒiya guli ma yaa a wumya. Agosh maa maŋmaŋ di nyɛ shitɔɣu maa a nyɛla to ka nyɛ kpaŋ maŋ zuɣu ka n yɛn kpaɣa n niŋ kpɛ ŋɔ n ŋahibu zuɣu ka n yɛn kpaɣa niŋ kpɛ ŋɔ Dama nyɛ ŋun ŋuna a shikuru maa hali di ku tooi ti gbambihi daani a maŋmaŋ mi li a ni chaŋ shikuru maa shɛli maa di di ku tooi ti gbambihi daani to dinzuɣu kpaŋmaŋ maŋa tim suɣulo kpaŋmaŋ maŋa ka a shiri tabili tuma ŋɔ maa n tumdi Naawuni zuɣu ka shitɔɣu ŋɔ maa ka a gaŋdi o dama a yɛli ma la n suhuri a mi dizuɣu a ni ku kana zuŋɔ maa n yɛn wuhila tima maa zaasa din tibiri doli shɛm a wumya. Naawuni zuɣu a yɛli ma pam ka viɛla ka a yɛli ma a ŋahibu zuɣu ka a yɛn kpuɣi ma ka daa man ka zuɣu man gba mali zuɣu ka a ni tooi piri n gba zuɣu ka chɛ ka n mina ka ti tum ma ka taali n nyɛli a yi nya a shitɔɣu ŋɔ a ni yɛn ti ya ŋɔ nyaŋkpali ŋɔ yɛn taala 2 weeks bakɔi dibaayi Shitɔɣu ŋɔ yɛn nyɛ drug store shɛli din yɛn du m-ba Tamale, Nyankpala, Toliŋ ni di tiŋkpaŋ kɔɣila zaa ti shitɔɣu ŋɔ yɛn nyɛ. Kamani di niŋla naa lan fabila. Maa mi ka tinima ti mali talent pam zaŋ chaŋ di ti kana business polo bee tuma polo. Man mi ni yɛn niŋ shɛm n-vo salo zaa hankali n-zaŋ labisina ti shitɔɣu ŋɔ. Dagbaŋ mi yɛli ni naŋgban malim bi kɔhiri yɛla n suhiri a mi. Di chɛ ka ti nyɛla naŋgban malisim ka a niŋ. Man ŋuna do before you complain. Man ko yɛn niŋmi pɔi ka naan yɛli ni yɛli shɛm. Din ŋɔ yaa chɛ ka n wuhi di yuya. Ti ŋɔ piri o daa man pun mi li mi. Man ti ŋɔ di bipola mali li deeri high. A yi kpɛ ŋɔ ŋun yaɣali ŋɔ zaasa nira yi kohinda bee fiɛɣu fiɛɣu din nim tumdi o da sabila di daa maa zaŋ tabili tabili kpɛ maa Dini ku gbaai kpɛ ŋɔ maa zaŋ kana kpɛ maa kpɛ ŋɔ mi puuni a yi kana kpɛ ʒim tima gba n bɔŋɔ yaɣali ŋɔ na daan waya n bɔŋɔ kpɛ kpɛ ŋɔ zaŋ sheena zaa ʒim tim bihi ni ninkura paracetamol syrup a din ŋuna a shɛli mini mili Ti moori nyabiri pam pam. Na energy drink ŋɔ. Energy maa nyɛ maa yaa Agosh. Okay. So Naawuni suna di ti ni zaŋ bia doli kpɛ. Ya ba man ne bia maa yaa n bɔri ni a baŋ ni mi ti ŋɔ yɛltɔɣa. Man baŋ ni a yɛltɔɣa pa n suhu ni. Di zuɣu a ku kana maa di tu ni a pili tuma. Bɛ boli ma la ti office maa ni. So yɛn chaŋ N dala foon ti a gba di yi niŋmi ka so kana ka a ʒi shɛli n boli a wumya bɔ. Drugstore ŋɔ hali di yɛn lɛbila ashibiti gba. Naawuni biɛni. A saha saha. Naawuni biɛni. A yi niŋ laa ma ti zaa daŋ daŋ maa yuli n A tuma. tuŋ a tuŋ n pum ka wali maa. Lala n Man ni ka ku Dagbaŋ kpe ka a ti ti kɔbili shɛm. ni ŋɔ a pum mi ka wali. Man yɛla ka n jɛm ma. Kuɣusi maa so yi kana di nyɛ ninkurigu nyɛ o a ni tooi ti o yinga ka o ʒini. Ma gbibi dɔɔ. Gbibi dɔɔ extra n bala. Ma gbibi dɔɔ ŋɔ ti zaa mi din tumdi tuun shɛli. A goshi di zuɣu kpaŋ maa maŋa ku suhuri a mi. Yɔrɔ a ti a yɛli ka di a bi mi a doo yɛltɔɣa ŋɔ a mi ni niŋdi shɛm a na ʒi kpɛ tuun shɛli ni ka mali li vuri tiŋa. O zuɣu biɛɣu n neegi a yɛn yihila kpalimli kuɣu sheeni pahi n da bindirigu asibaasi. 5 3 da 5 3 di ku tooi niŋ. Mali tooi bela bɛ yɛn zaŋ a bindirigu na. Di nyɛla a bɔrimi mi ni bɛ n ashibiti ni a bɔrimi ka wuya. N chaŋ ka kani. Abba, a yi drug store maa, masha Allah, alhamdulillah always. Di yuli ku niŋ maa. Di yuli mi ka a ku bɔli maa. Man zuri mi tim ka n bɔri niŋ zaa ka n zuɣu ku disturb ma hali n na ni kpɛ a baatiri Well, that's Naawuni gafara nyɛ alaafee masha Allah saha shɛli beni a ku chaŋ ŋɔ maa ni chaŋ ka Wetin be that? Yeah! He shock you. Masa. Masa. Because An ku ce dira ka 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 bi tuma ka n zama tuma ka a tuma baya. Mane. He shock you. Ma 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 nyɛri bɔhira ka zuɣu yaali ni bɛ shɛm maa di malila di waan ti shɛ di paai N tima bo. a tima n bala di paai tiri tiri la wɛl. Zuɣu yaa tim ka bi ha nyɛma ma. Ai masa. Nyɛma masa. Zuɣu yaali ka bi hali ti piiri irin sama le mindi n yaa yɛn nyɔɣani bia. Masa. A nyɛ zuɣu yaali yaa di piirigu zuɣu maa ni ŋɔ di tooi kana hali ni a nyɔɣani n kana hali ni a puli ni. A bi mi tuma maa ka bi zaŋ na ti shɛ. Zuɣu yaali ka a va ti ma mini luɣu shɛli polo ka a yɛn ti chaŋ. N zaŋ chaŋ luɣu shɛli tam mi ba n kanna. Din wuɣi n tirila di zaa n bala so ni yɛn niŋ shɛm Di saha n bɛ din. nyɛla 3 million. Bo. 3 million 300 ga di ŋɔ nyurila asiba wuntaŋ ni ni do asiba maa Eh, a bɛ kali wuma yɛn bɛ len da. Ka yɛ ba. Zuɣu yaali ka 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 a va a va ŋɔ ni zaŋ ti ni wula. Masa din ŋuna a nyɛma, let me tell you something, a nyɛ zuɣu yaali ni ku shɛba yiŋ. Ka ku nya mistake ka bi niŋ. Zuɣu yaali tim pɔi ka a ti yɛn da zuɣu yaali tim di tu ni a da puni tim n-da shee tim ka da saɣiŋgi ni tim n-da naba ni tim pɔi ka zuɣu yaali maa naan yihi ka fali. To lala I'm a professional doctor. Di paya bi ku gabi gabi na ti ʒi. So nyin kaman bɔri ka Ni bɔri ma ka va ti shɛli anfaani ŋɔ afa. Sira o yɛli bi bɔra ni ko n piila salo nima ata ka n kuli ti nyu ka di bi chaŋ ka a lan labina. Ma ti ŋɔ ka so yaali ti m-bala. Mari di paɣila ingredients kɔbu tuɣa ti ma mari ti di. Va maa ti labisi. Ni ti labina ŋɔ maa yi biɛni. Ŋun ko a ku kana biɛɣu kam yɛn ʒi kpe domin drug store ŋɔ. A domin zom maa. Ŋuni ka di nyɛla wula zom? Masa dam tima ka a ʒe yɛri ma la a yɛtɔɣa yoya wula ka a bee da ka chɛ ka ka a ti bi pii tima ti tama ka a ʒe wula yɛtɔɣa yoya m-bala di niŋ la naa zuɣu a di kuuya pam bɔbu laɣim na ka ti di mi la man consider m maa a di tɛhi wula m-bala. No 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 ba. Ama alaafee. Kan kana kpɛ ŋɔ a ku nyɛ ka so ʒini pahi zuɣu o yi ka alaafee ka bi ku mali ma ʒiya ni n zali ʒili ka ma ʒi ni O ma yoori bɛ mi ku dirɛsi yin yaa chaŋ ti dili ka bi yiɣisi. Nyama. Bumbola. Afu maa ya. Bumbola maa dibaayi ka a ku ŋmaa. Dɔɣi labisi. Dɔɣi labisi zaŋ. Ʒirila ta yiɣi nya ta yiɣi nya a ku trace ma a trace ma ma a mi ni bɔri shɛli a ni nyɛli zaɣ a yaa chɛma ma yi ni vaai labisi ŋuni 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 a zaŋ a jɛrili chaŋ ŋuni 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 a mi maa ka ʒɛna a ŋma ʒɛna a mi maa ka a mi maa ka ʒɛna ŋuni a naɣ zuɣu a niŋ a mina ni sabi Yɛli ma jɛɣili n-ka a ni. Man chaŋ shikuru nyaŋ yi daŋ zaa. Lim ma viɛnyɛla. A ku gbubi ka ŋma ma la a ʒiri ni o biɛri ka bɛ pii ti ma ta ka a chɛ tam ma ka ʒe ŋ-ŋmaligi ka ʒe. Naa ni bɔhi ku zaɣiri dalim gba lee nyɛla binshɛɣu din biɛla di yɛn yimina ka n gba zaŋ ma ya ka a zaɣiri dabu ka ʒe ka. Wula? Bɛ niŋ ka ni daa kana mintin ti ni daa ʒi mintin la a daa na a yuli N yuli Radiya. Radiya Radiya bɛ niŋ a ka a kuhira Kum malimi. Kum mala Radiya ka kum mala ka a kana ti kuhira ɛɛn man daa waɣimi n yiŋa yisima yisima nyaɣi maa nini di saɣaya yisima amaa n taba yaa bi tu a bi bi nya a nyaɣi maa nini n bee n jɛli mini tam biri a nini a wumya di kuhira kum mala zuɣu ka a kuhira di niŋdi lala. Nadia, n ni yɛn suhimi ka bɔha, a ni di kuɣiri maa n-chɛ ka n kɔŋ a bɔhibu maa. Nadia, ka a ba naan mali baani ka a chani niŋdi binshɛɣu a ni niŋdi maa. M ba mini m ma naan tabi ka m be n-nya paɣa sani ka n kuli. Pin shɛŋa ŋɔ hali n yɛn ti nyɛla m mini o tɔbu ka yuli chɛ ka n kana yuŋ ti baɣi ya n-lee nyɛ tuo n nya ariziki kuli ka m mini o bi dira. M-bɔɣi Radia, binshɛɣu din mali a maa, dini m-mali m gba. Radia, mani Haida. N naala school SS ka bɔri laɣiri ni n bahi complete. Laɣiri kalinsi zuɣu bee laamba kani zuɣu ka n ti kana ti rɛnti kpɛ maa n tumdi tuma biɛla biɛla ni n nya Naawuni ni yɛn niŋ shɛm ka m bahi tuɣi shikuru maa zuɣu. Di bi galim Naawuni n-mi o ni niŋ shɛm. Di kuhira a wumya ŋɔ Naawuni o ni lihi m mini a zaa. M be Haida, ka daa ni tooi suhi a ka kana ti baɣi ya ka Naawuni lee yi tuma polo ti o ka n nyari tumda. Radia, di pa bɔ zuɣu? Di ka taali. M mi na ni tooi beni a wumya bɔ? N lɛɣimi kaman mmaŋmaŋ tizɔbila. M mi ŋun yina puyiŋga ni dahin shɛli n-kani ka n yɛn lɛɣ a so tizɔbila. A wumya bɔ? Yiɣisima, Radia, yiɣisima. Party a ko ka ti yunda Ndumana ka ti paɣira Baba oh Ndumana ka ti paɣira Baba oh Ndumana ka ti paɣira Ajay baba oh Ndumana ka ti paɣira Baba oh Nyɛla champion Kanana man nyɛla champion Nyɛla champion Kanana man nyɛla champion Som ka che kamangare Baba oh Som ka che kamangare Nte pa ya na yo tu solongo Som ka che kamangare Baba oh Som ka che kamangare Nte pa ya na yo tu solongo Banda yala nunkuto yila Ngwari ya zungo di bewula Banda yala nunkuto yila Ngwari ya zungo di bewula 2000 and make money Munyangu bangu mache Ndumana wune Mpaya Nache kandora kagama Masa. Masa, ka yi bi yaami ti ma kɔndɔm. Kɔndɔm ka n yɛn da. Ka kana ti kuma ni bini maa, bini maa di nyɛ kɔndɔm di biɛni. Ɛɛ yin bee naa mini madam chaŋ ka a bɔri kɔndɔm. Ka kana ti kuma ni bini maa, bini maa. Ah, a nya kiis n bɔŋɔ maa, ti mali ebɔni gba ka mali eh vitamin n kanna. Man ni mali shili pam ka a kuli ti gbaagi o. Ka a madam baŋ ni gbaabu n gbaagi o maa. Ni chɛ ka o gbaaga ka a ti tɛhila gbuɣinli n gbaaga a ti kuli lihiri ka gbuɣinli la bee bee biɛhi mi ni mali shili pam tɔbu ni ka a ku chɛri maa a yi bee bee kuri salima ŋɔ a ni kpaai lu ka guhi madam ti ka nyɛ Be a mi yɛma ni a zuɣu yɛrila a yɛn dala ti ma. Di kama ka ti o o yɛn niŋ baŋ ti shɛli bɔra ti si. O ti piiri kɔndɔŋ tira amaa ka n zuɣu ka a dari kɔndɔŋ ŋɔ. Nyama o kam na ya ni o yɛn dala bini maa bini maa a ni kpɛri a wum mini o kamani man bi baŋ bini. Di chɛɣu bi zaŋ ti yihi waazu masa gee yɛltɔɣa a gba bi mali a gba yi chaŋ laa bini daba a dila va n boli ʒili a waa ku mali bini maa bini maa kpiɔŋ maa wuntaŋ zuɣusaa ka yi zaŋ n yɛn zaŋ bia kuli wuntaŋ zuɣusaa ŋɔ ka ka ku kɔhi taa ŋɔ kuli ti goli maa ka di kuli. Zamba. Shɛli kam ku bi sabimi kamani o ni deei bia wula ka a yɛn deei laa bia na ti niŋ yili ŋɔ ni ti mini o yɛn laɣim bɛ dui to nyɛ zuyu n gari. Haida! Haida! Ka nyɛla bi so asibaasi ka o yina a duu amaa ka ti ni daa ʒi mintin ka bi so kana ti niŋdi barimaandi maa n ti suhuri ni o dima ka ŋun ka a bina ti niŋ a duu ka ni nyɛ mi ka kanna ka nyɛ lala bia maa barimaandi maa ka o garita n-ti kpe a duu hali gba ka sula kom. Ka wula ka a deegi o na ti niŋ yili? M mi ya tuuli. Eh? M bɔra. Bee m mi ya duu nyɛli. Fama fama, di ku yɛli fama a noli. Di ku be yoogi ku niŋdi binshɛɣu kam ka ku shiniya ka ku niŋdi ma. Di pala binshɛɣu zuɣu ka n niŋdi yi niŋdi ka n shiniya maa. N daŋ ya ya. Labisimi ya ma. I daŋ n daŋ ya ya. Eh, haida n ŋun ya. Di tam di tam ni zuɣu ʒim. Di viɛli nyingoli. To ʒi shɛli yɛn ʒe a nyingoli chɛ ka di ʒe a di bi nya. Ai. Awumiya, haida. A mi o, a mi o laamba. Ti ni yɛri ŋɔ o, ti ni jɛli kamaa dee bia o o ku chaŋ ti o ku nyɛ kaman o a ku lihiri o gba di maa ninvuɣu yoli n nyɛ o. Ti ni jɛli o zuɣu ka zu n-tabili ti o. Ka lahi gba bambɔŋɔnima o ku chidila o maŋ leei bari maa ka n kana ti zaŋ na n zaŋ chaŋ ti di laɣiri tim. Ti di miya, ti mini a ni be yili ŋɔ yɛlli ku tooi paagi ka ti bi garigiya. Di zuɣu ka ti ni yɛri a maa. A ni ku kpaŋ yɛli ka o zaŋ ma di laɣiri tim, a ni ku ŋmani laɣiri tim ka bɛ yɛn zaŋ a di ŋɔ, so zaŋ a di laɣiri tim sambani puuni. Lihim ma viɛnyɛliŋga. M bi kpɛrila niriba yɛla ni. Yi di kpɛri niriba yɛla ni, bɛ naan zaŋ ma di laɣiri tim. Nyini ni kpe o yɛla ni zaŋ o na ti niŋ duu ŋɔ maa. Tɔ! Ma ti ni yɛli a maa, binshɛɣu yi ti ku paagi a yili ŋɔ, ti ni nyu kani. Di ka taali. M mi na be yili ŋɔ ka daŋ nyɛ ti. A wum ya? Radia! Yimna! Ai ka miri man. Wula o a bi nyɛ o ni daari puuni o yɛn daai n daŋ o chinchin ni bɛ shɛm. Hey fa. Hey fa. Lee yɛli zuɣu ni viɛnyɛliŋga. I wumya ba o. A ya bia ŋɔ n bɔri ni n yɛli ya ka di kpee tiba ŋɔ ni. Ŋun bɔri ma ŋun pom bia ŋɔ. Ka? Ya ŋun bɔri m mini o biɛhigu. Ya ŋun bom bia ŋɔ. Amaa yi chɛ. Bɛ sabi haida ninni. Mama fin yɛli. Bɔ ka a niŋ? Nyini tiŋkpan bia, bɔ ka a niŋ? Tiŋkpan bia m-busum m-busum daadam n-kuli nyɛ o ka a zaŋ o na ti niŋ a duu. Di bi nya ti ka bɛ yɛri ka o mɔbisi zaya la, gbibiya di ti kuli be n-nyɛ shɛm. Din tooi be ti. Amaa tinim ni yɛla maa hoo, m puuni na kpɛm ni yi kana ka sali kpulli kani. Sala hoo, sali kpulli kani, shiijo ŋun ŋuni n-zuli. Shiijo ŋuni n-zuli, ti ku be yini ŋɔ, ŋuni n-suhiri o kpee binyahari. Yi ku chɛ yi laalaa maa, yi noo lan kanna nti deeri ti m binyahari, ka ti shɛm voli ni sali bɔ ka di chɛ ka di muɣisa. A wumya bɔ? M mina ban na yi bɔri ma bɛn bɔri daɣ shɛli n-kani ka bɛ ni tooi kana yi yili ŋɔ, ka bari ba yi ti du ŋɔ ti ma. Cham ka ti kpe. Di chɛ ka di muɣisa. TikTok. TikTok ko Na. Masa. Alhaji Barba. Alhaji Barba. Alhaji Barba. Di ŋmaa na gabiri maa na na bi nyɛ ni yes. Ala yi kpari kpari. Tramo, tramo. Tramo. Wahala. Wahala. Chineke. Masara azụ ta kɔhiri la man ya kan ta la wai abba masara saɣari ka ti kɔhiri la Kwai! Hali yiri nyɛ so biri ka o di mali n naan tooi tirandiri ka di ti. Kai! Biɛrim. Masa! Eh, masa! Chanya, di ŋmaya yɛri. Di ŋmaya yɛri. Ee, n boli pam. Ka jira ka n boli. So so n guma bahina nyɛ bala ŋɔ ni yi kana ni nyɛ sto. Santi kana ka gba ti ka jira ka n boli. Ŋmaya ni so yiri mali. Eh, so yiri mali mali n naan tooi tooi tirandiri ka di. Tere mi. Eh, zaɣ pili ka n ba ka yi. Serious. I'm bad guy. Think about your life. You are a failure. You are a failure. You can never make it. Tiri bi zaŋ pa polo ka ku boli so yuli maa bari bari ŋɔ nyaanga maa Ma, this time man la ka jaabi tore ka che biɛri ŋɔ la di biɛni eh ba di nyɛri maa mi di Okay, hey, tre tre ma ku la tra. So Eh ai ai zaŋ la kara ŋɔ ŋɔ ti ma sɔŋ Ai, masaba. Mama mi mi ma ni ne shɛm la tiri mi ŋɔ zaŋ la zaŋ la re ai di pa sho ma ti pa taɣala la wa ti ba zaŋ niŋ ilmi ni wɔ shɛm. Okay. Nya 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 nya. N be la nda. N be la nda. Eh, n baŋ. Trust n baŋ. Ashe yino kɔhirili ka ti soli ka ni bɔri ban ku kɔhirili shee ashe kpɛŋ ka bi wuma bahina kpɛŋ ni shee kɔhirili yin kɔhirili shee ka ti shiri kana ka ti nyɛ lala ni ku mali ni chaŋ ti report nyɛla report Masa, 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 na zo zama, na zo ai din nyɛla ŋun a bi mali, na zo a bi mali. A bi niŋ adalci, na zo masa, masa na zo din nyɛla a bi niŋ adalci. Na zo a bi niŋ adalci. A ba bi mali. A jama masa a ba ma tulu ma wula ka ya. Ma yɛrɛ ka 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 force ma ka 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 tiɛ ka ka a Man bɔri mi ni n baŋ ni di shiri n shiri di tabi bee maa ni di bɛ kpɛŋɔ ka na bi di tabili mi pa di mi ka masa na zo ka trust on ma. Kusa wa niŋ ka niŋ biɛla biɛla ka niŋ ka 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 ma chɛ. Na zo masa. Hey! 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 That one we get problem. Problem come. No, ma o mi ti o mi o kɔhiri ti ma mi ni gabi shɛm nyɛla kɔhiri ka di shi kuna yi ti kana zaŋ la yɛla ŋɔ kani nyaɣan kpana ba kan kparili zali ka zuɣu. Yaɣa chana. Yaɣa gbubi gaɣa chana. Kom ka ti. Tinim n-tim o. N bɔrimi ni a baŋ ni bia maa o ka yɛligu yili ŋɔ. Tinim n-tim o. Ti kom ŋuni yɛn toora duɣili ka o duɣira ŋmana paɣibu ka o paɣira hali nɛma gba ti tooi mi ni o paɣi. Wa zaŋgbaliŋ waɣiri zaŋgbaliŋ waɣirili paɣa dɛdɛ a shiri ni tooi tim o dama n kani ka a tooi nya yiko n-tim o maa bee n kani ka yi nya yiko n-tooi timdi o maa Yi pɔri pam! Yi pɔri pam! N yɛri ya mi, a yɛn yi ŋɔ ti ni ti yi ŋɔ maa, ti garila taba ka bɛni maa. Ti yi sala lan kpe n-ku nya ma, ku mali ku wɔri bala yi sala a bia ŋɔ maa. Bia maa yi nya o yi kpee m-bala. Eh? Zaŋ gaɣa maa zali. Zaŋ gaɣa maa chaŋ ti tooi kom na. A yi baŋ ni paɣa n-nyɛ a. Bia maa yaa. Nyin yɛlimi ni o zaŋ gaɣa maa chaŋ ti tooi kom. Bia maa yaa ka a bia nyu. Ti piɛhi o mi boola ni. A mi ŋuni piɛhi o? Boola ni ka bia ŋɔ yina shee ti zaa tim o a yɛn chaŋ ti tooi kom A mi ŋuni piɛhi o? A mi ŋuni piɛhi o? A ni lee yiri gbɛri sambani polo maa ka a lee kunna ka piɛhi o na bee ya polo ka a piɛhi o na? Bɛ bi tima ka yi ti ʒini ka timdi suhigu. Di zaŋ ti zali ni a fili ti wuhi bin pɔŋ ŋɔ. Zaŋ o yɛn chaŋ ti A yi tooi lahi kom yɛli maa. bi pɔŋ ka paɣa shɛli a yɛn nya maa a regret a biɛhigu ni. A yi baŋ ni paɣa n-nyɛ a ka a be ka mani. Di be ka. Ai tola kom maa. Shɛɣu ni niŋ yi last. A yi ti lahi niŋ mistake. Yɛla m bɔri ni n chɛ ka yi baŋ man na ʒini paɣa ni yi bɔri n zaŋ A yɛ bia ŋɔ maa m bɔri ni yi baŋ. Eh? M bɔri ni m baŋsi ya ŋun lahi niŋ mistake n lahi tim o. O ni baŋ ni nyɛ so mi bi mi ma. Yi wumdila n yuli hali da yi bi mi ma. Di zaa dee ti n biɛla, to ni chɛ ka yi baŋ ŋun nyɛ ma. Yi baŋ ni paɣiba n-nyɛ ya, ka ba ni nyɛ paɣa ŋɔ, ŋun lan tim o, o ni baŋ ni nyɛ so. N tim o, yi tim o, yi tim o, dama yi ka yi ka nyama a a niŋdi maa, a bi mi ŋun nyɛ ma. Naawuni n-yɔra zaa laɣim be yi ni. A mi bi yɛri ka o niŋ o nangbani maa shɛm. Wula ka a be a nyini zaɣ kurili ŋɔ maa ka bɛ zaŋ a ʒili ka wahi bini ka ku ŋmali ka a taɣi m-bɔri shɛm. Lala tima maa man ni be yiŋɔ kɔhiri tim hali ni zuɣu man na ʒini kɔhi li bee ka lala? Nyini m-baŋ a ni doli so shɛli hali n-nyɛ ka ti ni mi wa shɛŋa ti shɛŋa din be di ni ka ti nyɛ. Di saha naan tooi di ka tima la baa karima shɛm ŋɔ maa ma hali to di ŋmani muna daŋ maa gba di lahi ka use because daŋ maa a di yɛn zaŋ daŋ maa tum tuma a naan ku saɣi karima ni karima shɛm. Oo lala a mi la fali ka n di shitɔɣu maa bee ka daŋ so shitɔɣu n bala mani mani n chaŋ shikuru. Hali n ti kara leei dɔkta hali ti baŋ tima maa yɛltɔɣa ka yooli n ŋahi daa pun yɛli ma kamani yɛli a bi chaŋ shikuru a ku tooi tum li ba daŋ maa ka n daa lihi ka kpahi a maa ka zuŋɔ lihi maa zaŋ maa ti niŋ lala. Din ŋuna a ni bela yiŋɔ chani ginda ka chɛ a ku tooi ʒini ma shitɔɣu ni yaha. Ka a kɔhiri la a tim maa, a yɛli ma ni a kɔhiri la a tim. A tima lahabali ni a kɔhiri la a tim kpe. Ka taɣili mi binwɔri n-zaŋ li sunsu di n-kɔhira. Ka mi din beni a ni ʒiya ŋɔ yi mali dapaya ka bi kɔhi lala tim maa to a ni saɣi hali a ni ʒiya ŋɔ ni diri di yɛn ka din beni yaa nyama nyama gosh nyama daŋ nuu ka shitɔɣu ŋɔ ni ni bɔri ni a gbaai shɛm m-bala zuŋɔ dabisili ŋɔ chɛɣu m-bo chɛɣu yi taai n ʒiya kanka n bola chɛɣu yi taai ka a labi yiŋa eh a bi chani shɛli ni yɛra yɛltɔɣa shɛli ka a gbaara bro di ŋmani kamani a muna daŋ maa hali gba yin bila ka daŋ gba yin pa ku kpuɣimi ni na ʒini mi maa amaa family nyɛ muna listen to me di tuna understand laa bini maa daŋ n nyɛ ti ka ti nyɛ daŋ maa ka a kɔŋ kari a daŋ a ma bia n ku kari a tuma ni yoli. Ni o chaŋ ti bahi yoli. So yoli ka n ka taai maa. M ba yoli ba because n taali maa bi saɣi ni a di karima la. Lala taali taali bili ŋɔ maa di bi saɣi ni a karima la. Ka bɛ ka a niŋ very stupid. A ni ye neen shɛŋa ʒiri ŋɔ maa lala ka a daa yɛri nɛma. A ni ku kana daba ayi a bi nya a biɛhigu ni taɣi ka a gbubi. A chani maa ni bara bee muɣisa. M ba mini ma lan kani ka m be n ya paɣa sani tiŋkpaŋa ka biɛhigu maa mi ti pam ka n yuli o ni o che ka n kana ti be yiŋa. M pa shɛli Naawuni ni yuli wuntizɔri polo ka n nyari biɛlabiɛla dira. Yɛlimaŋli a mi alahichi yɛn ka o. O dabili so beni a mi mini o ŋmani taba pam. Laa m ma mi amaa n gba ku wum bɛ ni bɛ ni yɛri yɛltɔɣa ni n tooi So mi ni di yɛn yɛli ma ni ka o dabili nyɛ dina niŋ ma lahaʒibisi pam ka che a mini o bia maa binshɛɣu kuli bi waligiya. Kamani m bala m mi ninsali ni ŋmani taba maa. Yɛlimaŋli ŋuna n gba ba mini ma lahi kani ŋuna ka che m ba pirinim sani ka m be bani gba zaa na ku so n-tabiri ma ka n gba na be ni be shɛm maa so man suhirila Naawuni tira ni Naawuni yihi ma ŋun yɛn taba polo ka che yɛlimaŋli n suhu gbaagi a biɛhigu maa pam di zuɣu n-ku taɣi ma na yili ŋɔ maa amaa a ni nya a ni chaŋ ti kpe sista so nuu ni maa yɛlimaŋli N na ʒi n-nya so ni di o shɛhira biɛɣu m-pahiri o shɛhira viɛlli. Di zuɣu o ni ku zaŋ hal shɛli gbubi a maa, a gba ku zaŋmi suɣili o ka yi beni, ka Naawuni sɔŋ ti zaa ha. Naawuni beni m paɣiya pam ka m bi teei bɔhi a yuli. N yuli Samsiya. Samsiya, m paɣiya. N gba paɣiya. Chaŋ bela a zali soli. Waya yuma yi niŋ ka biɛɣu ku neegi asibaasi n kamina ti yoogi ka mili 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 binshɛɣu kam zaa sa n suɣila bush ŋɔ maa ŋun yi lahi nyaŋ a ŋɔ hali bina va gba zaa Di yi lahi nyaŋ ma din ŋuna m pa bahila yi. A yi ku mili mili ka ti lahi ti ʒi kpe so yɛn chɛ ka a yoogi. Ka watchman yɛltɔɣa Watchman ka ti so yɛn kpɛ ka di ʒiya ni yuuma ma watchman nim tuma la ayi milimo ka n de milimo ŋuna n saɣa ti An milli ŋuna milimo ŋuna wa masha Allah masha Allah Don waya di ku nyaŋ ma yuma ka bi sa koona kurin bili ku pa Zuɣu din ʒiya ŋɔ Naawuni bɛ so ŋun di yi niŋmi ka biɛhi ku neegi asibaasi mahali n daŋ yibu ka di guugi. Di zuɣu tuun shɛli a ni zaŋ ti ma mili ŋɔ maa ŋuna Naawuni gaafara n gba ni ku gbaŋ maŋ shɛm N lihirila durɔs maa a ni daa niŋ binshɛɣu. Ka mi yaɣa bi chibiri shɛli. Bɛ ni chib so shɛli a maa bɔɣa ti zaŋ chib o nimbila. Di chɛ ka ŋun maa ŋun lan nyaŋ a. Dimbɔŋɔ din ku tooi nyaŋ ma la, a ka bɔhi ni yɛya maa. Ɛhɛɛ, ku mi la a ni to ma la, amaa a daa wuhiri ma ni n zaŋ chaŋ ti kpi. Ɛhɛɛ, a ni ku wuhi ma ni m mili shɛli ŋɔ din zaa ha din ku nyaŋ ma. Ɛhɛɛ, amaa chib shɛrigi mini di tabitabi ni ŋuna Zuɣu di yi tooi ni zaŋ a naɣ Ka n yɛl o dɔkta na kom o yɛn labina shee goli nyaaŋa ka laa ka a yɛli. Madam. Madam. Ma mi nyɛ so. Ma mi nyɛ so ka hali ni bi karita. A yɛli ma ni bi karita a mi ni kpɛ duu maa ka man ʒiri hali so bi karita. Ti ʒɛmi ni n zaya mandeegi mandeegi dɔta a ti binshɛɣu a ni ti so ka shɛli ti hali ka yɛn ku a maa a ni pun ti ʒiigi a ti ka jɛma n ni yɛn puma mi hali a ni ti pun kuma a ni zɔri maa. Ka nyɛ ba ni da Ka bi chaŋ shikuru dɔkta tuma di teela bala ka a yɛn ni di bɔhi hali gba di a diri ku bi tu gba ni a zaŋ a maŋ lɛbi dɔkta bala di a ti chibi niriba shɛriti hali kɔi ka daa di karim ka N daa bɔhindi li nya a bi bɔhindi naagi a ʒe n soli n di daa bɔhindi a tariga a dini a mali tumtumdi maa a n bin ti ʒiigi a deeni shee a di bunkuma a ka jɛli a zuɣu a ni guuri maa. N dina n-yɛn dabi ti ya maa. Kum na ku wara. Daɣu chɛ ka ŋun ti ti na boli n ni a di nɛma ŋɔ a di tooi nɛma. N ti naan da nina ayi. N ti naan da nina ayi. Ban sɔrɔ a yɛtɔɣa maa ni Dagbaŋ mi di yɛtɔɣa ŋmanila sua di yiɣisirila taba. A ni yɛli a yɛtɔɣa maa di teema mi bee di chami ka n suhu kpe yɛtɔɣa shɛŋa ni a bi nya ashibiti gbuni ka n ʒiya. Mani n-nyɛ di waachi mani m-mini nɛma ka paɣiri di nɛma ka di niŋ ka ashibiti maa lan daa o gɔmi. Yɛli o ka zaŋ ashibiti maa niŋ din gbubi li ka o chaŋ ka o mi chani ka o paai goli bee ka o kana. To a mi ni yɛli maa a mi ni n hankali ni kana shɛm din niŋ ka a gba na mi mɔri dɔɣita tuma biɛla ashibiti maa ti zaŋ li ti zaŋ li bɔla. Eh, ma ni nyɛ ti yɛn niŋ bɔ. Di bi a nyɛma so bi mi a yɛla yiŋɔ a gba bi o ti yɛn niŋ shɛm yaa ka di ku to a lɛbi nɛsi paɣa n lɛbi dɔɣita n gba na mi tum hospital ni n kɔhi tuma n gba yi ku zaŋli pahi di pun n gba ni pun chani ashibiti nyari bin zahindi ma ka chɛ ma shɛm n gba ni pun tum di saha ka ashibiti ŋɔ lɛbi ti hospital ka n baari biɛla biɛla n dii bi niŋ lala a ni guuri chani o hali saa gari ŋɔ bɛ ni gbaai o ni ka o chani a mi ku niŋ na kpaɣa zaŋ chaŋ to a dunia di naami a kaariya nim. To ni zɔya dada ni nyɛ binshɛŋa a ti ŋɔ maa ka Yaŋɔ din paya yaŋɔ tini n-nyɛ yaŋɔ ni ko. Eh, saha ŋɔ ti pun baŋla ti yɛn tum shɛm. Amaa bɛ ti bee tum yaɣiri bee tumla ti baŋsim tariga. A nyɛli yɛla zaa. Di ni ku kpari a noli so yi ku nya a ku ʒiya ka so gba niŋdi a a mini dɔkta paɣa mi ku a di yɛn ŋmanila a di ti ka mi gba yɛn nyɛ nɛma ye din nyɛ ka o ku baŋ That's why. Brothers. Eh, di laɣingu ŋɔ maa di niŋ shɛba lahiʒibu ka bi niŋ shɛba lahiʒibu domi ni ya yɛn bɔri ya ŋɔ maa alaafee zuɣu suŋ kpɛna ti ya ŋɔ ka zuɣu suŋ maa mi ka n bɔri ni ya ŋɔ paɣa ni bia bia ni ninkurigu zaa di di daanfaani domi mi zaa mi ti daa shibiti ŋɔ ka dɔkta so n-daa be di ni to Naawuni saha lala dɔkta maa bɛ niŋ o la transfer n-labisi zabi zuɣu polo ŋɔ yaa ka taɣi ti dɔkta pala lala dɔkta pala maa mi bɛ tuma di pa diɛma tuma bɛ mila tuma maa hali ka di ti ŋmanila Naawuni nam ba mi ni tuma maa hali lala dɔkta nim maa lahabali yina wuhi ni silimiin tiŋ polo ka bɛ ʒiba na kiwa dɔkta nim maa ni shɛba n-nyɛ ba ka n yɛli ya tin ya lahabali ka yi sɔŋ ma ka lala lahabali ŋɔ maa ka di wuligi gili ti Toliŋ district Ti nyaŋkpali ŋɔ ni di tiŋkpaŋ kuɣa n-zaŋ hali ni Toliŋ hali ni Daboya polo. N ni yɛli ya yɛtɔɣ shɛli ŋɔ di pala so n-nyɛ n yɛli ma, man nimbihi ayi ŋɔ n-nyɛ. A nya dɔro balibu kam hali lala dɔɣitanim maa nyɛvili yi yi ka na bi yi n-chaŋ kantiŋ ha. Ka di nyɛla di na ku yimina ti be o naba ŋɔ ni bɛ ni tooi lan labisi nyɛvili. Mani yɛri ka Dɔɣite, yɛlimaŋli bala. Mani yɛri ka di ŋmani lahibali maa. Allahu akbar. To di zuɣu bɛn kpɛra yiŋa ŋɔ n tiɛha di wuhirimi ni yiŋɔ yi daadua m-pali maa. To di zuɣu ni bɔri sɔŋsim shɛli zaŋ chaŋ yi sani nyɛla wula? Sɔŋ ya maa ka ti wuligi lala lahibali ŋɔ maa n-gili luɣili kam n-chaɣi yiŋɔ ninkura yiŋɔ bihi paɣaba dabba ka bɛ zaa baŋ ashi shɛli din pa be ni hali ni yɛri ŋɔ ni che ka bɛ moli yiŋɔ di Green FM ka che ka di n yab nyaŋkpalilana o ŋme molo moli ti nya dɔɣita pala shɛm. A nya malaria bi tibirimi hepatitis B hepatitis C hepatitis D hepatitis G hepatitis H hali ni Z bi tibirila di zaa. A nya korona shɛli din daa ku kana ka chaŋ ŋɔ lala dɔɣita nim maa n daa tibili labisi. A nya AIDS bi tibirimi poya ŋɔ mini di taba kpahi kpahi doro balibu kam to bini dii tibiri shɛli ka di dii kɔŋ tim zaa nyɛla dabilim kai din ŋuna bi daari yɛltɔɣa bi ku gbaagami n karigi a lana n sibisi sibisi li n kuli mali ka labi shɛli Doctor, a nabi na n ba Asan polo o yɛli. Ai, Asan fita. Do na yɛli. Nyama. Doctor. Chɛliya. Doctor. A yi tɔɣa shɛli kam zaa a ni kuli yɛli ti ti ŋɔ maa. Chɛli li niŋ n nuu ni. N niriba n bɔŋɔ. A ni yɛli ni a ni zaŋ li ka bi moli li Green FM ti ya ŋɔ maa. Man maŋmaŋ ni yi n sani. M mini n niriba ŋɔ ka ti wuligi li gili ti ya ŋɔ n ti tabili di tiŋkpaŋ kɔɣili kɔɣa din ku kɔɣili ŋɔ maa. Hali m ni yɛri ŋɔ maa man maŋmaŋ ni tahi m maŋ ni ashibiti maa ni ka yi ti chaaki ma. To ni bɔri shɛm bala a yi kana ka ti niŋ Dagbaŋ mi yɛli ni di niŋsim gari naŋgban pibili ka silimiinsi mi ŋahi bi ŋahi ni see is believing. A yi kana n ti di nya ma ka soli lee yɛli a gba yɛltɔɣa shɛli ni yɛli ŋɔ maa tɛha bi bɔri ni lala anfaani maa di gari so ti yiŋa di zuɣu m malila nia yɛn ʒi shɛhi ghetto youth nim maa zaa yɛn kpaŋla maŋ gilli hali ka chaŋ ya ŋɔ tiŋkpansi ni chaŋ yɛn kpali tuuni ayili ni polo maa n pun yɛli ba yɛn kana kpa toliŋ polo ŋɔ hali ni kasuli polo ŋɔ zaa bɔri n lala lahibali maa di wuligi gili Naawuni yi sa yiɣisi ti ni alaafee biɛɣuni ka tuma see pi to tuma maa yi sa kana yini maŋmaŋa yi di nyɛla dɔkta nim maa ka nya bi tuma to di zuɣu lahabali shɛli din ku bɛni biɛla n bala maa saha dii kani to to o doctor ti puhi pam ka paɣi ti paɣi pam masha Allah ti bukata mali ma pam ka paɣi n yab yɛn kpalila ŋun ʒi ŋɔ dini wuhi ni zuɣu suŋ lan bala domi niriba pam bola dɔɣita nim maa shee pam ka bi nyɛri Ti ku bɛ yiŋa ti na bi nyɛla a dɔɣita yiŋa. To Naawuni yuya. Nyima paɣa puuni yi ku wolisira yuŋ ti suɣu di pa ashibiti ti tali ni ni zagbela ashibiti ni ashibiti kurili ni yi chɛn zuŋɔ pa pun tabigi bɔkati. Min paɣaba ti biɛri gba ka min baɣali cheche n tiɛm paai ka o dɔɣi cheche Yi tɔɣi bɔ m-bala. Di zuɣu a ni kani ŋɔ yaa Naawuni zuɣu ti wumya ti wumya Naawuni ni zani n nyaaŋa Naawuni ni zani n nyaaŋa bo wa alaikum salam. Shamima ka a yɛlimaŋli shiri bala bi yɛlima mi ni a kamina ti be a zo sani yi kama ni ka a mini o ka yi deegi yi maŋ sulinsi To eh ka din tahi ma na man vihimi hali bee n bɔhimi hali ka bi ti wuhi ma a ni bɛ shɛli polo maa eh ni kana ŋɔ maa alaafee a yɛli di gbaai ma dabiɛm pam wula ka a ba yɛn zali a zaligu ka a zaɣisi a ba noli ka kana ti bela a zo sani ka di nyɛ yi zaaha a zo maa o tom haayi n beni ka a kana ti pahi o zuɣu ka yi di beni di yi niŋdi yi yubu eh to ni kana ŋɔ maa. N kama n ti yɛla, ya a ba ni daa yɛli ma o yɛn zaŋ a mi zaŋ ti ma maa, man suhu na gbaagami. N na ku bɔrimi din tu ni doo bɔri paɣa shɛm. To zuɣu ka n kana ti yɛli, yaa saɣi ti ma ka n zaŋ a labi yiŋa nti tim sandaa niŋ ti ba maa ka o niŋ yɛda niŋ ka n yina ti bɔh a. Dini n-tahi ma na maa. Anaya. N tɛha a ni daa kana ka a mini ba ti di fiila ka m ba kuli boli mi na a ninni ka n ti zaɣisi ma di daa bi kpe a tibili bee a daa bi to a yi daa bi wum zuŋɔ ni che ka a ba m bi bɔra a nya man she mi ma kaman n Duuma Naawuni ni nam paɣa ka o zaya kaman a ni zaya shɛm ŋɔ maa kaman ni kuli viɛli n zaya shɛm ŋɔ binshɛɣu bi pooi ma di tumya ni a zaŋ lala viɛlim maa n-ti a maŋa. Man na bi bɔri doo yili kundi, ni bɔ lee nyɛ doo yili kundi? Tinim yim na ya ni ti ti di ti maŋa, tinim bi yina ni ti kuli dabba. Bɔ lee nyɛ doo? Kulindoo, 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 bɔ lee nyɛ kulindoo? Shamima, Di pa taali, to amaa yɛtɔɣa dibaata ka m mali ni n zaŋ ti a. A yi nyɛ paɣa ka a beni ka kuuni viɛlim, dahin shɛli kanna viɛlim maa nyɛla din yɛn vuui. A mi kuunila dimaŋa, yaa dimaŋ maa di naai. Di mi nyɛla yaa ka a kuuna domi bipolli na nya a, a na mali yaa din tooi niŋ kam. Dahin shɛli kanna yaa maa gba nyɛla din yɛn naai. To zuɣu di tam m bɔri ni n yɛla, nyin dee bi chaŋ ti tim sandaa niŋ a ba ka chɛ ka o ni yɛli noli shɛli ti a maa ka o yi kani ni dina. A ku nya gaafara Naawuni sani. Binshɛɣu, a ba n-nyɛ Naawuni ka a yɛn du nti yɛl o ni o di ti ma gaafara. A ba n-nyɛ Naawuni. Binshɛɣu m-be n tim sandaani niŋ so, man ku yɛn dila m maŋa chaŋ ti nya a paɣa m-bo ka di zuɣu kaman yina. Man ni bi zaŋ mi ni di zuɣu ka a boli gba, n ni bi yɛn ka. Shɛmima, lala ka a ni yɛli? Di pa taali. Ayi, di viɛlim na varisira maa. Gbaŋ ʒiɛɣu maa ya di na varisira maa. Di pa taali. Dahinshɛli kanna di zaa nyɛla din yɛn vuui. Di pa taali. N ni labisi yɛli a ba. An sa kana ti yɛri man sa tɛhila kaman Dɔkta shɛba a shɛla nyɛ maŋmaŋa. Ashee yɛltɔɣa ka n sa ku yɛli. Mani man ni kana ti nya a ni n mali shili ʒiya shɛm maa, di niŋla man lahiʒiba. Ka yɛltɔɣa bihi bala maa. Dɔkta tuma ŋuna Naawuni daa. Shɛla baŋdi kuɣu ni sa nya ka a sa diri fiila ka di ŋmanila shɛba dabam yɛn ka a ti tiri tiŋa. Wai! Di yɛla maa ka yɛltɔɣa bihi bala. To dɔkta, maa mi yuma yuŋ yi ku paai n yaankɔbidɔɣu ŋɔ maa. Di ku zaŋmi gbaai n shee ŋɔ maa zaŋ kana n naba ŋɔ maa polo n kuli niŋdi chuɣu ma ta. A ni ku lahi yɛri maa yi ni zahima naan baŋ vari shɛŋa. To. To. Dr. Pania. Dr. Pania. Ala baa maa ku yila kpɛha n-zaŋdi hali ni naba ŋɔ. Dr. Pania. Di ŋmanila a na mi nya accident ŋɔ. Lala baa maa daa bɔrila kabigu baa di bi kabigi to dini n-nahi naba. Di yɛn niŋ shɛm di yɛn chiba la shɛriga shɛriga ka di yɛn chiba din kuli nyɛ shɛm m-bala maa daa doro maa ni paai paai di shɛli maa di pa nimmɔhi di tooi niŋ ka di yɛn ti ʒiya shɛm kurosi baa maa a ku niŋ nankpaɣu ni ka di kabigi to a maŋmaŋ kabigi maa n zuɣu chiba la shɛriti anii Dr. Pania. Shɛriti anii Dr. Shɛriti anii ti ku ʒiya ŋɔ di paya n chaŋ ka labina gba ka zaɣ yini a doro maa m mali nimmɔhi ni n tibili pam a gba to mi ni mali nimmɔhi ni tibili tibiri chɔɣingu mali mama n saya yi sɔŋ ma mɔhi ni sɔŋ tiba tibiri chɔɣingu mali a ku lahi saɣimi amaa a yi kpaŋ maŋ dee To a yɛli bɔri shɛm gba. A lihi dɔkta tuma di bi niŋ alaha o. Kanna ti ma saha bɛla. M bi teei yɛla, shɛri yɛn ŋɔ maa ti chibili la tusaayi ni kɔbisinu. Tusaayi ni kɔbisinu? To di niŋ ka yɛn chiba dibanii maa, a ni yo miliɔn dibanahi m-bala maa. Miliɔn? 4 million. To doctor n yi bi zaɣisi ka a dee n chib ma zaɣ yinga domin tusaayi ni kɔbisinu ka n ʒina. Ka n lee kuni ka kanna ti deeri din kpalim. Da a yi a de din ŋmanila a doro maa a ka nia ni a tibili. To ni yɛra yɛtɔɣa shɛli maa, a yɛn chaŋ ashibiti nyin bini a bi piiri a suhuyubu laɣiri sura. A gba bi nyin yɛn dee ko n chaŋmi bɛ ti yɛla shɛm. To, n saɣi chɛ ma. De. Dr. Pania. Hey! Ba para yin zaɣ kuhiri Ba paɣa maa yi ya kpaŋa ka zaŋ li labi sana. Eh, to maari ama. To din niŋ maa Di saha wula ka ti yɛn niŋ domi di di laɣim chiba ni Di nyama a nya a chandi ŋɔ maa gba di tu ni a bo dabisili labina ka di niŋ a operation. N kuli nyɛ dabisili labina ŋɔ maa saɣi ti ma bɔɣu maa kɔŋla wuɣibu. Bɔɣu kɔŋ a ku poya ni di suu ka bi chɛ a. Chiba shɛrigi ka a ti kuhirila nyin ninkuri ŋɔ maa. Wula? Sista Haida, yɛltɔɣa shɛli n-ku be n suhu ni ka n ku yɛn bɔhi li ka yi na zɔri a suhu amaa zuŋɔ m ma lan yɛn niŋ bɔhi li. Radiya nana zuŋɔ a suhupiɛlli maa yaa yaɣi lala yɛltɔɣa maa zuɣu n-chɛ ka a suhupiɛlli shɛm din nyɛ dini. Sista Haida, a mi wula n-tu ni paɣa be ka kuli doo ka o mini doo maa ka yɛltɔɣa shɛli ka bɛ sunsuuni? Ei Radia, bɔɣa shɛli a ni bɔhiri ŋɔ, a na bi saɣi doo yuli kundi ka bɔhiri lala bɔhigu. M ba pahi so ni ʒini maa. Yawa, yawa. M ba. M ba pahi so ni. Yawa, yawa. Ai. M ba dakta pahi so ni zani maa. Ai. Wula. M ba. O ʒini mi luɣuli. Pahi so ni. Ko labi ʒini. Wula m bala, wula, wula. Wula a yɛn kɔrigi la m-bala ŋɔ? Nyama! Ai! Poli yi ŋun yɛltɔɣa kɔrigi yɛltɔɣa. Poli ka ti yɛn. Ai! Di nyɛla a ŋɔ ti je. Di lahi yihi Nyama, chɛra. nyama, nyama. A mi la bɛ ni tumdi dɔɣita tuma kpari zuɣu. A shikuru duri a la. Chɛ ka n chɛ ka a baŋ ya, ka baŋ poli ŋɔ n-nyɛ piligu ma ni yɛn yi poli. Man tuma m-pun bala. Man ni niŋ dɔɣita tuma pɔi yihibu gba ka man chaŋ ti Ti mi je. Suwari ya ʒi maa na na niŋ. Di ka mali yihiri pɔi. Ya ka poli ŋɔ nyɛ piligu ni yihiri pɔi. A gba ehe to di zuɣu ti chaɣa ʒina ni de. Mba mba. Ai so shi. Mba shi na. Shi na. Doctor. Doctor mbi. Di je bin yahari ŋɔ ka n zaŋ na kɔrigi mba. N je. A turo chuɣu yihi no. Mba o bɛ niŋa. Pɔi yihibu kaman lee pɔhima doctor tuma ni. To di zuɣu ni kana ti nya poli poli yi ti doya kaman ŋɔ maa to di yihibu di bi tuhi To asuro. A gba di chuɣu yihi ma. Dalim shɛli daa be din ni kaman di yɛn zɔri yi sunyɛla yi yihili ŋɔ maa di tirila naɣa domin tooi yihili ŋɔ ka di ʒiya ni yi di miliyɔŋ pihinu. Doctor ka taali niɣi biɛni di yɛn dila miliyɔŋ kam yɛn yɛli ma asuro chuɣu yihi. N ba n kɔriga o kɔriga maa. N kɔriga o polo. Asuro ni o tuma n bala. Doctor maa maa ti je n ba o bɛ niŋa suŋ o bɛ niŋa biɛɣuni. Doctor Pania. Doctor wula. Doctor Pania. An ku gɔri a biɛhigu ni a mi nya ka bɛ zaŋ bini ŋɔ niŋ so operation. Doctor chɛlo bi niŋ ma. Niŋ ma. Asuro chuɣu niŋ ma. N ba yisim ka ti kuli. Aya a poli o yi kuwa a bia ŋɔ kuwa. Niɣi maa zuɣu niɣi maa zuɣu ka o ku bɔri ni a ti ka o di fali. Ti je. Domi ni yɛra. Asuro. Doctor Pania. Woi woi. Asuro chuɣu niŋ. Aba. Ah chema ti ti niŋ. Mba mba Naawuni ti alaafee. Poli o a ba ba poli a yi ya ni lihi poli maa. A mi din pun niŋ o dahin shɛli. Mba niŋ maa zaŋsi a yi nyɛla alaafee amaa ka ka naa zaŋ pulima ŋɔ na ni a ti kɔrigi mba n ku saɣi ayi mba ti kulima ti kulima oi kai amaa a bi zɔri Naawuni. Oi ah. Agboshiye o lɛbila doctor. Doctor Pania. Agboshiye o lɛbila doctor. Doctor Pania. Agboshiye o lɛbila doctor. Doctor Pania. O zaŋla ziina m-pahi ka bi lɛbila doctor. Doctor Pania. O zaŋla ziina m-pahi ka bi lɛbila doctor. Doctor Pania. O zaŋla ziina m-pahi ka bi lɛbila doctor. Doctor Pania. O zaŋla ziina m-pahi ka bi lɛbila doctor. Doctor Pania. Bɛ bi bɔhindi tuun shɛli ka bi lɛbila doctor. Doctor Pania. Woi! Nyam diriya ni kundi a ʒini maa ni gindi shɛm. Ka sa. Oi. Diriya ku kuhirimi gindi a ʒini maa puuni. Oi. Naawuni zuɣu n n believe n diya ya ŋɔ typhoid maa. Oi a nini zaa a na mali daa pam. Chɛn dɔkta shɛli nyini mini a shɛli ti ni bala. To. Oi alaafee na daani. A yɛn ma shɛm maa n suhu saɣim ya pam. A je a suhu saɣim. Oi tasha. Chɛn dɔkta shɛli o diya shɛli di. Oi tasha. N barigi da kom maa n yi ku koli ni koli di ka mashin koli maa n waa ki yɛn n yɛn nya a ti baai dali. Eh? Dr. Pania, Dr. Pania, Dr. Pania. Dr. Pania, Dr. Pania, Dr. Pania. Eh, nyama. Ŋɔ yihi binshɛɣu gba kuli nyɛla normal o daalaafee kam so mi n-baŋ ni o yihi puli di zuɣu di mi chɛmi ka di mali laɣiri di bi ni tooi yɛn yihi puli ka di kuya maa ni bembe taba maa a dini ŋɔ din lihiri maa n yɛn chira ata n-na kuli m-bala bee chira ayi ka di kana chira ata din yɛn yihili din tooi diya kamani 12 million million 40. M ba Dauda, pahi n zuɣu ni, man ni kanna m bi ʒi binshɛɣu kana. A yi wa n-sili ma ka n sani ka ʒiya maa, a ku pahila suɣulo ka sɔŋ ma. Pahi n suɣulo man bala. A'a, ma di a pahila suɣulo fama maa. Domi nyin chani ni a ti niŋ lala bini ŋɔ maa, a pa nyin ku bi gbubi one cedi gba. Ka kana ti yɛli ni n a yɛn delete yaa bini. Di zuɣu ka n suhi a. A'a, yɛli ka a suhi ma shɛm ŋɔ maa ka a kpe so gba kana ti lahi suhi ma la. Maa saha man kuli ʒimi ni fi sabilillah tuma ka man yɛn tum maa. Ka di ka di ka di Makka polo nim mini di Saudi nim daa mi ashibiti ŋɔ tiŋ. A gba a mi o. Ka de yɛltɔɣa maa pahi n suɣuro di yi bi tu ni di zooi dinni la. A ku sɔŋdi ma maa Naawuni. To ni taari shɛli maa bala. Ɛhɛn. So a nyin a tuma ŋɔ maa ka tuun bihi m-bala. Puli puli yihibu ka yɛltɔɣa bihi bala maa. Nyini maa di ni yɛn mali li irin fiɛɣu fiɛɣu to di niŋ ŋuna n-naan to amaa nyin chani puli yihibu ka ku bi ʒi hali binshɛɣu one cedi gba yin bi ʒi. Maa di saha gba ni lihiri di nyɛ nyin nyɛ dɔkta ka so kana la wula ka. A ti ku ya ka pahi n suɣiri o zuɣu luɣ shɛli, do so ka bɛ yɛn fa ŋɔ. Dama n ni pahi suɣiri o ka a lee fa ma. Amaa n gba lee malila zaligu zaɣ bila ŋɔ. M mali zaligu ni n zala. M malila zaligu din dee niŋ ka a gba yi saɣi ti lala zaligu ŋɔ maa ka n lee sɔŋ domi din kana shɛm maa di yuya ka n gba silisim maa di yuya ka n silisim ka n taɣi oya ka n yuya ka n chenji oya ninsal gba ku beni ka mashin maa di yu ka a silisi a lahi chana a ni yɛli silisi maa ka ti kpe n duu ŋɔ ni ka di ka ti chɛ ka di lu ka di kuli lu deei deemi Abba din kuli niŋ shɛm hali ka puni ŋɔ maa ti niŋ ŋɔ lala yɛltɔɣa ka n daa Man saha lee m-pahi ma mi yɛla maa, bɔzuɣu ka n kana maa? Man kamina ni a ti sɔŋ ma, nyin lee m-pahi ma mi. Pahi a yɛla. Man yɛla ka a lee A'a, nyin ʒi a yɛla na ka n ti yɛn pahi a yɛla. N ni pun ka a yiŋ na ni n ti pahi a yɛla. Man yɛn ʒi a yɛla na ka n gba yɛn zaŋ n yɛla pahi ma. Ɛɛn, maa mi ni ka liɣiri la n-chɛ ka n gba di n jira alaafee ŋɔ, di paya n gba di pun mali n neeri niŋ la. Ɛɛn, di nyɛ a saɣimi ka n gba sibisim maŋa. Puli maa din yihibu ŋuna dee, di ko nyɛla nandan niŋ. Di ko yiɣimi ka furi. Amaa a bi saɣi n dini ŋɔ ka yɛn yɛli a dee bulla ka a niŋ hali ka di ti niŋ kaman yim ŋɔ maa niŋbu ka di nyɛ taali. Ni kara sariya la, ni kara sariya la. Ɛɛ, to di zuɣu di nyɛ a saɣimi fine, a mi bi saɣi a soli m-bɔŋɔ. Dr. Pania. Dr. Pania. Kaman bɛ yi nyaŋsi ni ka a baɣisi paracetamol ŋɔ gabi din ni gbaam viɛnyɛla di ti yɛn naai ni bi yɛla ka a baɣisi paracetamol maa n-gabi din ni chɛ ka di gba ku bi kaman bɛ yi nyaŋsim la a gba ka da tea leaf di niŋ miliki di niŋ shikiri a ni baɣisi li shɛli maa ka a paai di zaa niŋ di ni n-dabidab li ka di gbirigi ka a ku pɔbi a nina pɔbi maa nina ka ka di nyu ka di vooi ka Di mini koliba chana. Eh, di mini koliba chana maa lahi ka yɛra Koi! ka ku gbaai ku N ba dɔkta, maa yɛn ku ma m ma. Paracetamol ni koliba chɛ ti ka m baɣisili ni nyu. Oi! Man ku tooi niŋ laa. A ku mi ni a ku tooi yihili ti ma ka zaŋ ma Ai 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 yɛli ma yaɣa mina ni sani. N ku tooi Wula mina ni sani, a na mi ŋun ka bɛ yɛn ni koliba chɛ ti yihili. Mɔni! A dɔkta Deema tuma deema dima la. paracetamol maa n bi bɔra. Nyama! Hey! Hey! Dr. Pani. Mari ŋɔ wa bɛ gba yi ka taali pam domin gba nini maaya. Dr. Pania. Nini maaya ka a tom zaɣim ti pahi. Laya Naawuni ti zaŋ ti tuma dahim ti. Dr. Pania. Eh, madam, a nya ni ya yɛn bɔra ŋɔ maa yaa. Di sɔhi maa ka n sa bɔri ya ti ʒini lala ʒii maa ka saha sa bi saɣi ti ma. Di a mi ni kpahi ni nyari binshɛɣu maa a gba nyari li bee? Zuŋɔ daba a nya niriba kpe. Man ti zaŋ n pina n-daa din ba. Yoo ni sa kukuli nti di binshɛɣu nti yina nti ti ku niriba. Ni mi saɣi nti ʒi din taɣi asori na kana maa. Din niŋ ŋɔ yaa, din di ban lala yɛtɔɣa maa ŋuna di di din bi nya ti, domi ti ni mi ti ni niŋdi binshɛɣu maa. Bɛ gbubi ni ti ʒi tuma bee ti mi tuma maa di bi nya ba. Ɛhɛn. Naa tabi gura. To de to ŋɔ daa din mi n-shiri tahili ka bɛ lan kanna. To a nya ti mi ni yɛn niŋ li shɛm yaa. Bɛ kana bee bɛ bi kana, ti pa yɛn paari ba bɛ yinsi. Ti paagi a bɛ zaɣisi mi. Bɛ ku tooi zaɣisi ai. Nyama, a ya yaa dɔkta Zinaba, a nya ni yɛla yɛtɔɣ shɛli ŋɔ, mani nyɛla di hankali ka ti yɛn zaŋ ti di zaŋ ti suhuri sɔŋ tiŋa. Ma ka ya ŋɔ zaa n-na kana kpe ŋɔ. Ti yɛn kpaɣila fɔn shɛŋa ban be ban na ʒini kana kpe. A gba bi ɛhɛn a yi kpari balɔɣu polo maa ka mi ɛhɛn baatiŋli polo maa a gba bi ka mi kpa nayili fɔŋ polo maa ka ti pa chibiri ba shɛriti maa yiŋa. Man ni nya ti ni yɛn niŋ shɛm ka ti yɛla maa na ka pala a kum ni kuti. Koi! Eh, a'a, ka di ti. Naawuni ku shɛli a ku kuti. To di ti mi dabisa ku lan chɛ biɛla. Domin shee ashibiti ŋɔ lana o kunni na chɛ biɛla. O yi kuna di ku ʒe yɛla dibaayi o na ku o kpariti bee ka ti daŋ zaŋ ti nyɛvili zɔri tiligi. Ai, naawuni o O ku tooi kachi o ko n-kachi ka nyin o yɛn kali daa n bɔɣisi na nyin o yɛn kali a ni daa n baɣi ka mama nyin nyin nyɛ nyin ni di o tiresi na o ni ti yɛn kali ka nyin ti o yɛn kali o ti ku kali na. Eh Zina, yɛltɔɣa shɛli ti ni yɛri ŋɔ maa ti yimdi yɛla ni ka take next plan. A mi a baŋdi yɛli shɛm maa bee? To lala next plan maa n-nyɛ ti yɛn gilila ti pa yɛn kpɛrila yiya ni maa. To ti pa kpɛri yiya maa ni ŋuna ka yiya maa ti pa baŋ ti. To di saha yaa ka so yɛn yɛli ti ni di problem ka ti nya maa. A gba a yo to di zuɣu di yiya maa din kpɛri maa ŋuna ti bi yɛn ti di chance domi di ti bi kpɛ yili maa so so ku lahi kani. Ka yiya maa n-chɛ maa ti ni tooi kpe. Ai, a ku tooi kpe ma ni tooi kpe ma ai zira a mi ma ni niŋdi li shɛm bee ka Di zuɣu maa to ti di zuɣu di ti chɛ fandi n-kpe baatini polo a ni ka na yi fam polo a ti nya nya data la. M ma shili ka kpuɣiri baaji bili maa tima maa ni be baaji shɛli maa zaawuni ŋɔ ka ti yiɣisi yi. Ka chaŋ? Ɛɛn ti chaŋ ti yɛn yɛ malaria test ka ti niŋda. Malaria test Malaria test maa ninvuɣ yino di a yi chaŋ yin deemi li di tusaayi. Man yaa ka n jɛm Ti ni niŋ bee ti ni try ka try n nyɛli zina yaa bɔri ni ti chaŋ hali ka a ti dihiri ma vi a ku niŋ binshɛɣu ku ʒiya ni tooi niŋ li ɛhɛn laa ka daadam be ai a de a nya ni chibiri a nya ni chibiri shɛriti maa luɣ shɛli polo maa ni ka bi chibiri shɛriti a ni chaŋ ashibiti ni a bin ti ni chibiri shɛli maa ni ka bi chibira. Man taɣi ka zina ti ma duma wɔsili maa to daa ni zuɣu a ti daa chiri maa. Naawuni zuɣu di kuli nyaɣisi zaa ha di a ni chiri shɛli a yi mali chiri dirigu maa shee. To di ŋuna chɛmi ka a yaa yo doo laa tuma maa di bi feei a gba ka a gba tuma a nyɛ mila binshaɣu maa gabi gabi maa ka a gba ʒi kpɛ gabi maa a soma shee je a chɛma ŋuni ŋuni a daa zaham paɣa puu lan la ka yɛn dɔɣila jɛbihi la ka o ti ka puu gba ka ʒiri ka a daa ŋɔ chɛma Dr. Pania, Dr. Pania, Dr. Pania. N di bi tɛhiri ni din paai na. Ee, bia maa ni neei ka di ti wuɣisira shɛm ŋɔ maa, di ni ŋmani lahiʒiba ba. Doctor Mara. Oh, boy, boy, dila. Doctor. Yes. Asiba shi ŋɔ ka bi ku de bi ku puuni ni bi puuni. Ka ayali. Yes. Bɔɣa yi di. Eh, pahi ya suɣuro. Wula ya suɣuro, doctor, doctor kana maa. Pahi ya suɣuro. Dai dai, bi bɛ ni mɔhani pam. Di tuna ti di ti ku pie ti tuma. Ka di ka zaŋ buɣusi. Ni lihi ba maa pun doro n-nahindi ba maa ulcer m-bala ulcer laa ka di be Bɛ ku malila bɛ maŋ Eh, ulcer m-bala mama n-yɛla to di mi ni paai shɛm ŋɔ maa shee nimmohi ka ti niŋ shɛriti ka di yɛn chɛ ba Ai, ni bɛ ni bi puuni. Eh, ah, ah. Puuni m-biɛri o. Eh, mali ma puuni m-biɛra ka yɛn chibi ba shɛriga. Yi puuni bo. Eh, Ni bi puuni. eh, o de ye shɛriga ka di yɛn chibi ba. Ma yɛri de yaari ku niŋ bo tim ka di de n tiba ka bi de. Di saha nangbani kpeeni ka a nya. Ka a ni mi laa maa a di bi bɔri tim maa tiri ba. Ai, a di bɔri n tiri ba. Ma yɛri nyɛ puuni. Eh, a a ni nyɛ puuni maa din chɛ ka ya yɛ shɛriga ka di yɛn chibi maa. A nya di mi bi mi ni shɛm mali bi maŋ wasa. A chaɣ ti bɛ gbubi yɛltɔɣa waɣila yaa. Lala doro maa bi diɛmda. Yi ko n-ku daadam di ŋmanila di zahinli. Ka pumpɔŋ gba ka ti Dee, bɛ niriba ayi ŋɔ maa di ko n-chibi ba shɛriga maa a ni di laɣim. Ka ku lahi kuriti li ŋ-ŋɔ. Ai! Mama ni o. Dr. Pania. Dr. Pania. Doctor, a chi pali ka ka bi niŋ shɛm ŋɔ garaadi n deei din chaŋ. O To din ku chibi ba shɛm ŋɔ maa n ku ti a mi. Bɛ ni yɛn daa toorila kom guhiri ko yuli saha maa. Daŋ ŋɔ maa mi ka bɛ yɛli maa, Di niŋ ka ŋɔ yaa man yɔ n niŋ yɛda, ai dɔɣita n niŋ yɛda, n niŋ yɛda, nyama niŋ suɣuro, niŋ suɣuro, niŋ suɣuro, niŋ suɣuro, kpaabahi m mani yɔ, kpaabahi n bi biɛra ka a zaŋ ni di pol. Di ku nyɛ shɛli kam, nyin chɛ nyin tim ma lahabali. Zaŋ zaŋ zaŋ. Shɛri boba. Aya, aya, ay, chib shargi ba. Chib shargi ba. Ay, chib shargi ba. Ay, chibi, ay, chibi, ay, chib sharga. Bo buɣusim bala ka yɛli shɛriga ka bi ko n chibi nyɛ biyo ka a ti guuri ka kuhiri n bɛ chibi shɛriga maa n bɛ chibi shɛriga baa bo n bala shɛriga ka bi yɛn chiba To a gba ni gari nya alaafee. Bom busi m-bala ka daadama ti zɔri shɛrigi hali ka di ti ŋmanila yɛtɔɣa shɛli. Agbooshie o lɛbila doctor. Doctor Pania. Agbooshie o lɛbila doctor. Doctor Pania. O zaŋla ziini m-pali ka bi lɛbila doctor. Doctor Pania. O zaŋla ziini m-pali ka bi lɛbila doctor. Doctor Pania. Bɛ bi bɔhindi tuun shɛli ka bi lɛbila doctor. Doctor Pania. Bɛ bi bɔhindi tuun shɛli ka bɛ lɛbila dɔkta. Dr. Pania. A zuɣu yi yaara. Dr. Pania. A puuni yi beera. Dr. Pania. A niŋgbuna yi zabira. Dr. Pania. A zuɣu yi yaara. Dr. Pania. A puuni yi beera. Dr. Pania. A niŋgbuna yi zabira. Dr. Pania. Dr. Pania. Dr. Pania. Dr. Pania.